Mae'n meddwl coch yn peidio gwneud ei orau glas, osgoi heb, rhoi gorau bethau. Mae meddwl gwyrdd yn gwneud ei gorau glas, yn barod am heb, dal ati, dydw i ddim gallu eto. Rydym ni wedi wneud gwaith ymchwil i gweld be mae rhannau gwahanol o'r ymennydd yn wneud. Cawsom ni cystadleuaeth bwyty cwstard hefo ffos a ddaru fi ennill. Rydw i wedi dysgu llawer o ffeithiau am yr ymennydd. Mae gan yr ymennydd neuronau. Yn bendant, mae'r ymennydd yr un pwys a 4 pot o fenyw. Mae 90% o'r ymennydd yn dŵr a 10% yn raster. Yn bendant, yr fideo wnaeth helpu fi dysgu am yr ymennydd, oherwydd mae yna llawer o lluniau sydd wedi helpu. Y rhan sydd yn gryf yw stem yr ymennydd, oherwydd rwy'n gallu anadlu am ei fy calon yn cyrraedd ffantastig. Yn fy marn i, llafed yr oxypod sydd angen ymarfer, oherwydd dydw i ddim yn dda am gweld, oherwydd rydw i angen sbectol. Yn sicr, rwy fi wedi dysgu lot am y ymennydd. Rwy fi wedi dysgu bod y ymennydd yn 90 canrif o dŵr a 10 canrif o basta. Yn fy marn i, dwi'n meddwl bod y stem yn yr un cryfach oherwydd dwi'n anadlu yn iawn ac y curiad y galon yn iawn oherwydd fi yn mynd rhedeg a mae llabed fy yn iawn oherwydd fi'n iawn yn siarad yn iawn o flaen pobl a dwi'n iawn yn ysgrifennu a datrys problemau. Yn sicr oedd y PowerPoint wedi helpu fi lot ac oedd y dasmod meddwl a mae ymennydd yn pwyso tua 4 twb o menyw. Yn bendant, dysgais llawer am yr ymennydd. Rwyf wedi dysgu fod mae yr ymennydd dim ond yn cymryd 2% o pwysau. Ar y llaw arall, mae yr ymennydd yn defnyddio 20% o egni ni. Mae yr ymennydd yn o leiaf pwysau 4 pot o menyn. Yn ogystal o hyn, mae wedi cael creu allan o 90% o ddŵr ac 10% o braster. Yn sicr, mae'n gyrru miliynau o negeseuon trwy corff sydd o enw neuronau. Rwyf wedi dysgu fod mae yr ymennydd faint a'i dŵr yn hefo'i gilydd. Mae yr ymennydd yn hefo 6 rhan enghraifft, llabed blaen, llabed barwyddol, llabed yr occiput, cerebellum, stem ac hefyd llabed yr alais. Hefyd dysgais fod mae yr ymennydd yn mor cryf mae yn gallu goleuo bwlb. Yn fy marn i, y ddarn cryfaf o fy ymennydd ni yw llabed blaen, oherwydd rwy'n wrth fy modd datrys problemau ac ysgrifennu. Hefyd, llabed yr arlais, rheswm hyn yw bod yn caru siarad ac trefnu pethau. Y dull gorau i fi wnaeth helpu oedd y clip fideo, oherwydd yn y fideo oedd yna llawer o ffeithiau ac helpodd yn gwych.